täna on siis 23. jaanuar, me tulime Tartusse Kaagi juurde, sest et homme on meil talvedrift etapp 2 ja siis me lähme teeme täna Kaagi juures väikse sauna ja väikse Fanta, et siis oleme homme värsked. Ja see on Tuuneri uus garaaž ja, et tegelikult me just tulime Tallinnast ja me tulime siia vaatama Corvetti, mida me pole oma silmaga näinud, et hetkene seis on see, et on värvist tagasi, laotakse kokku, on ju, ta saab isi. Näed, jupid tulevad üle Eesti. Aleksander tõi suure... Aleksander. Räägi normaalne, Sibul tõi mulle kuradi jupi, see on normaalne. Ma olen veel välja kuulnud, mida siin öeldakse. Aga jah, Corvette saab jupikaupa kokku ja igalt poolt tuleb Euroopast, Eestist, koha pealt. See on ühest tükist kardaan. Mõlemas otsas on rist ja ongi kõik. Ei mingit muffi, mis puruks läheb tünos. Lähme vaatame seda, äkki Kaak natuke räägib lähemalt seda Corvetti. Lähme sinna poole. See kompa ongi jah, Corvette. Sellega hakkab sõitma poist, mis pole kunagi varem drifti sõitma. Kas see ongi Corvette või? See on sellised autosid, see Corvette lõunasõiga. Aga ma olen seda vaadanud Corvetti, see on ikka selles mõttes ta on täielik racecar. Ta on lihtsalt nagu kabiin ja siis sul on roll cage ümber. Selles mõttes see on üliäge näeb välja. Ma lasen ta alla poole, praegu veel näed altpoolt ka teda. Aga vaatame, alguspoolt enam ilust puhas on jah. Press paint ja siin käib see differ õigetpidi ringi vaata. On jah. Siis kui need Kaagiga koos tellisime USA-st diffrid tulid, siis esimese hooga ei vaadanud kohe, vaatasid, võtsid selle diffri sealt kastist välja. Panime E46-le alla, siis vaatasid, et ratad käivad tagurpidi ringi. Ennem sai tuulutuse ka ära teha. Ennem tegime tuulutuse ka ümber ja siis... Ja, siin oli tuulutusauk jälle koha peal, jah. Ja siis ikkagist Corvettil istub see differist tagurpidi all. Ta on selle pondiga, et ristipidi keeratud ja siis on niimoodi kardaan on tal üleval siin. Sellest differist tuleb välja ja sumpsid jooksevad siit alt. Päris kõrgel on see osa nagu kasti suunas või? Ja originaalis on see tunnel on ka toas, on hästi kõrgel. Et see kardaan tuleb veidi illakalt siis nagu ülesse poole. No ta suunabki jah, mootor on ka niimoodi, et vaatab veits sinna üles. Kus see Jako harjavarrs on, kuidas loodib on? Kusjuures, kuidas selle loodimine käib, on 3D skänneriga, võtab võlli otsad siit, võlli otsa sealt, siis saab joonistada läbi lati ja siis võtab siit selle otsa ja siis võtab rihmarata otsa ja käädis joonistab jutid kokku oma vahel ja tead täpselt, milli pealt kuhu pool liigutada. Laseme allapool selle. Iga detail on kas eelnevalt skännitud ja selle peale joonistatud või niimoodi, et ta on puhas siuke arvutitööd. Vanasti, kui esimesi autosid tegid, siis lõikasid papitükist välja kääridega ja siis tegid selle järgi plekitüki. Siin on niimoodi, et skännid sisse koha, teed selle käädi ja siis saadad sendi ja jood kohviniga, kuni laseremees lõikab ja painutab ja pärast paad külge. Niimoodi vaatad, siis nagu ongi tehasest nagu juba nagu racecar välja saanud. Ta on ju ikkagi nii-öelda siis vaesemehe superauto ju, või kas on vaesemehe, praegu vist juba on. Ja see on ju ainukene auto, kus on nagu LS mootor ju, selles mõttes, et nagu racecar, kus LS mootor sündis tehasest peale. Et muidu LS vapitakse igal pool vahele, isegi Miatale, siin on ta ikkagi vahel tehasest. Sa hakkad siis nagu rendida seda autot, välja rendida. Ja loodetavasti tekib veel huvilisi ja saab mõne veel ehitada. Ja me nägime majas oli veel üks Corvette. C6 jah, ja tegelikult on üks C5 kere veel. Üks kolle valmis vist teistel tehakse. Tegelikult on seal laua peal teine tegemises, keevitamises. See on punktitud kujul ja teist juba siis keevitatakse kokku praegu. Ja kus see turbo nagu istuma hakkab kuskil nagu? Siin samas kohe. See poiss vist on siia poole vaidud. Läheb siia. Siin on ju ruumi. Teine on teine pool ja sumps läheb siit alla ja riskeit läheb siia peale ja... Siin on ruumi ka mõnusalt ju. Kõik asjad mahuvad ära ja kaugele päspar tuleb nagu, umbes nagu... Tegelikult on see nina vist ikkagi siin. Et siin on ikkagi jah, tööd saab teha siin niimoodi. Kolmekesi saab siin põhimõtteliselt siis tokid seda mootori kallal. See on see nii-öelda mock-upi mootor vahel lihtsalt.
päris mootor on veel tegemises ja? Jah, hakatakse järgmisest nädalast kokku laduma. Viimased vantvõll ja hooratas ja nii edasi tulid tasakaalustamisest just. See mootor, mis see tuleb, on siis 6-liitrine LS3 kantega. Turbaka mingid äge nukkvõll ja siis natukene madaldatud surveaste. Ja loomulikult täis sepis sisu kõik ja et võiks nagu ja malmblokk ja LS3 kaanet, see on äge retsept. Et see jõupiir on suht limitless. Ennem saab nagu see soov jõu järgi otsa, kui see mootori piir kätte ja kui turbod on ka ju, kumbki on 900 teppa nagu. Kuna veermik on nagu nii-öelda selle unipalli peal, siis see liigub mega raskelt, kui sa proovid seda rattaid liigutada. Siis ma kujutan, et see sisse töötamine võtab veits aega, enne kui veermik hakkab nagu mõnusasti liikuma, sest need see Wisewipe unipallid on ju mega tihked. Peale seda, kui poldid kinni said keeratud, siis oli vapsi raske rooli keerata. Päris siuke lamav asend on praegu. Mulle isegi vist see asend nagu nii lamav ei meeldi. Nagu liiga ei erguta üles. Kuidagi liiga mugav asend on nagu. Ei suru võitma. Ei suru võitma. Ei tiksutki siin. Aga ei ole kõrgel või? Kõrgel? Ei, ma kõrgel ei ütleks. Ma nagu tahaks olla rohkem püsti. Allapoole ja nagu veits üles keerama, praegu minu jaoks on liiga mugav. Kui sa selle turva paned nii kenekale lähedale, kas see kenekale natukene liiga kuuma ei anna või? No ta paneb ju koti ka sinna peale. No jah. Mida sa siin jälle? Ei, ma küsin huvi pärast. Ei, ma arvan... Siia läheb ju see kuuma, see foolium peale ja heat shield peale. Ja. No siis heat shieldiga seal ei tule midagi. Kuskile siia sisse. Siit tuleb Elter ainult näite. Refi pealt seda kummi ei viska sinna vahele ja turva vahele või? Esirataste pealt ei viska midagi eriti. Viskab ikka siitaks. Kuuma kott peab. Selle refiga viskab pizdets kui palju ka. Kui see on 100 treidver. Selles mõttes 160, aga anyway, siitaks viskab. Siit tuleb niikuinii ära kattast, et siia vahel neid tükki. Ja siis ta läheb tossama. Siin peab olema see viskeplekk nagu nii. Teised poole ei pane kinekat, jah? Mul ei ole Kronsteini siin. Muidu paneks jah. Ainult ühe poole omali. Kurat, mulle see nii meeldib, et see on igalt poolt on nagu ligipääs. Et see on nagu üliäge. Eest, tagant, absoluutselt igalt poolt. Sest teoorias siia ei tule ju midagi, vaata nagu Bemmil vaata amordi kannud. Siia ei tule ju mitte midagi. Teil on mingi oma bodikid tuleb, jah? Jaa. Me peame tegema shortcut'e natukene, et täitsida kõiki valmis jõua, et arvatavasti tagumine osa jääb stokk. Ja siis võib-olla peab tegema laimendid, võib-olla mitte, aga esimene osa on siis custom. Teie poolt või ta ise ju prindib. Me teeme ise praegu täiesti, et me esinina on siis nii-öelda see disainitud ja siis läheb 3D printi, siis läheb vaakum tõmbamisse ja proovime seda vaakum tõmmatud lahendust kasutada. See mulle ka meeldib, et ise tehtud vaata. Kõik oskavad osta lihtsalt, kõige kas või kus. See 20 tonni on lihtne saata lihtsalt. Yeah. Ja siis ootad konteinerist ja jood kohviniga on. Ei, selles mõttes see on nagu, tahakski, et meil Eestis oleks nagu, tahakski, et vaata, kui inimesed tulevad kuskilt maailmast, vaata, siis nad näevad, et meil Eestis oskavad ka autod ehitada. Seda väga tahaks. Et see ongi nagu kõige suurem point, et suur respekt selle peale, et te ise otsite neid lahendusi ja ise proovite enda asja teha, mitte copy-paste mingi teisest asjast. Vaata, see on nagu, see on kõige kallim asi vabši. See lisab muidugi seda aega meeletult, et sa võiks ju keerata nagu torusid juhtmed ja oodata kuni mingi... Ei, ma räägingi, aga see on nagu... Ajakulu on lihtsalt... How Russians say like müts maha jutte. Mõtle, kui sa oleks pidanud oma driftikat niimoodi tegelikult, sa oleks samal ajal, kui driftikat ehitad, tegeled ka sellega, et nagu body'ga... Ja see ajakulu on nii meeletu, siis see peabki olema... Selles mõttes on see vahepeal oli veits nagu otsuse kohti, aga nii ei. Väga, päris väga. Näita, kus see aku on, mulle tahaks huvitama. Bled, sa ei ole näinud, see oli auto all. Kõndisin niimoodi mööda, et... Kaidub, jäid, jah. Peidus ilusti. Ma juba näitasin. Siin on originaalis kütusepaagid nendes aukudes. Davai. See on hea koht, jah. Et korra oli mõte kasutada originaalpaaki, aga siis oleks pidanud ringi tegema selle lifti süsteemi. Pumpa ja täitmine on siin pool üldsegi ja ta on see abipool. Aga võib-olla järgmisel autol proovinud teha, aga see võib olla siuke proovid ja siis lõpuks ikka läheb njuki paak ja fixed. See Gear Motive'i esimene nii-öelda
proovikast või mis ta välja prototüüp lasti. No võib öelda põhimõtteliselt nagu prototüüp jah, see millest läks Lauri pillil alla, see mis ma ostsin ja see millega sa ketsi andsid. aga sul neid ei ole vaja jah? Strong Flexi pukse ma võtaks endale, mul on vaja. Lahtsid. ja meil jääb niikuinii selline, see jääbki nii. Toimib jutte. ma vaatasin enda hinda, siis ei raatsin osta. Alati proovib leida mingi võimalust kuradi kedagi üle lastada. Rein saab hinda teha neile, küsi ikka. Või ka ilus sile ja see on äge. ja lihtne jah. see on jah naljaga. Fiiber jah. Fiiber jah. Näis, kuidas see rajal on. Ega Oll, sina pead ka sellega ketsi andma. Sul ei jää muud üle lihtsalt. aga tead, mis on ma ei tea, kas video jaoks vaja või ei ole, aga ma arvan, et nagu ma saangi aru, et see noor poiss tuleb sõitma, siis ma arvan, ta niikuinii peab harjutab, tal on ükskõik mida anda. Noore inimestega on lihtne, vaata, ütled talle mida teha ja tal on puhku, ta teeb. Kõige kinna peale minek ongi see, et ma kasutan näiteks Oliveri abi, sätime niimoodi veermiku paika, otsime erinevad ääred ära ja siis sätime talle kuldtöö paika nagu. Et sellega ta peab lihtsalt sõitma, et ei hakka muudatusi tegema algajärgi, kes tegelikult ei tea, mida küsidagi. Et siis sa keerad nagu võssa ja lõpuks keegi teine istub sisse, et sellega pole ju võimalik sõita, kuidas ta üldse sellega sõidab. Algaja ei pruugi kohe nagu aru saada, et kas on okei, kas see peabki niimoodi olema või mitte. See on absoluutselt. Et võid talle pulli pärast mingid eksperimente teha, et sa keerad täiesti softiks või vastupidi täiesti jäigaks taga mordid, et kas ta saab aru nagu, kuidas see rajal teist on. Tulime nüüd Kaagi Dünosse, sest Sass ei ole siin varem käinud. See on Olli video. Mind ei ole vaja siin. Ja me tulime vaatama, mis siin toimub. Varsti see on tinu idee. Nii. Ma ei saa siis auditi saab anna ja muidu on autori kaitsima. Ära mussi pane, jah. Siin on veel muus ka. Jaa, siin on kõik. See on siuke väike man cave. Kindlasti paljud näinud. Harilik lepp. Väga ilus. Ja oota, aga... Nurm. Ootagi, mis asi see on? MD600D? See on copy-paste machine. Kohvimasin. Jaa. Kohvimasin. Copy-paste Aga machine. see ongi 3D printer. Ei ole. Ausalt. Jaa. On jah. Reaalne. Vaata, tavaliselt sükse asjade kohta ütlevad, et kui sul on väiksed munad, siis sul on suur 3D printer. 3D printer, jah. Vaata, Sass, mul on juba 3 last olemas. Mul on veel ainult üks. Ja ei, ma... Aga... Siin saab printida näiteks prügi, see on prügihunnik. Prügi. Aga need on siis need... Tähendab, et kui printimist nagu katsetad või möllad, siis prügi printimine on kõige lihtsam. Paned printima ja viskad pärast prügikasti. See on kõige lihtsam protsess üldse. Ja siis näiteks selle materjali kilogramm on 90 euri. Siis siin on praegu siuke, ongi umbes 90 euri prügi. 90 euri, ehk siis 1 kilo, aga mis asi ta on siis, mis see materjal on? See on nailon, päris ilus või? Karbon kiuga. Ma just vaatangi, et ta näeb nagu see finish on päris hea. Mega sehv on. Jah. Aga ma vaatan, sul on siin hunnikutes igasugust seda materjali, mida printida. Kas sul printer vist printib enamus asju? Ei, see on kõigest erinev materjal, mis ma olen lihtsalt printerist välja võtnud ja mõtlen, et võib-olla ma kunagi uuesti proovin, siis see on jäägi hunnik. Okei, ja oota, vaatame korra sisse ka, näita mulle. Sinna mahub sibul. Prindime sibula sealt välja. Sinna sisse mahub sibul. See on kuuma nii-öelda siis kambriga printer, mis teeb 600 x 600 x 600 detaili. Ja see on siis kahepealine ja see pea suudab kütta siis kuskil 350 kraadi ja ma saan printida tüüsiga 04, 06, 08. Praegu ma näiteks tange detaili prindin 08-ga. See on mõistlik siuke. Oota jah, räägi veits sellest ka. Ma arvan, et followeritel on üks kõige tähtsam küsimus. No. How much is this fish? Jah. See on 100 eurot. Tund. Natuke peale. Ei.
100 eurot ja kott haarat. Inimesed ei mõista tihti, mis on, praegu on olemas nagu sellised nii-öelda lihtsaid printerid, sa võtad selle raamistikuga ja lihtsalt situb sulle niiti kokku, eks ole. Aga sa ei saa sellega teha nagu nii-öelda kuuma nailonit, sa ei saa teha kuuma kambris, sa ei saa teha sellega suuri asju. Aga palju maksab see printer? No proovi, mingi 10 umbes vist. Mis sa arvad, Sass? Ma arvan, et selleks, et selline asi osta, sa pead olema eriline. Ja. Aga samas... ei, aga samas ilma siuksed eriliste vennad meil Eestis see asi ei arane kunagi. Mis sa ütlesid Kaagile, et ta on taun või? Ma ütlesin, et ta on eriline. Eriline taun või? Ei, taun ma ei öelnud. Siin kaamera peal on kõik kirjas. Taun ma ei ole öelnud. Ma ütlesin, ta on eriline. Aga seda saab positsioneerida erinevate pidima. Te ise, vaat te olete tema tiimis, te ütlete, et tema on mingi taun. Mina pigem ütlen, et ta on vapše kuradi normaalne patsan. Minu jaoks ta on vapše kõva muid. Printimisega on siuke äge asi, et sa saad printida ülimalt jäike materjalist, näiteks ka kummi. See on kumm. Kumm või? Näid seda? Silikonlõvikut saab ka printida või? Jaa. Saab või? Aga ta ei ole armeeritud, ma ei tea, kui palju ta rõhkus kannatab. Sest et keegi peaks vahepeal tegema armeeringu sinna vahele. Et ta ei pruugi kannatada seda rõhku. Et sellest samast nagu vaakumlõdvik jah, või mitte vaakum, vaid et lihtsalt juhtlõdvik, kus õhk liigub. Aga boosti ma ei usu, ma pole proovinud. Aga see Corvette, mis me ennem nägime, siis sa siin printeris prindid talle bodykiti või? Jah. Et sa prindid nagu selle vormi ja siis kuum selle või vaakumiga tõmbate nagu sinna peale selle või? No näiteks nagu see sama tiib on tõmmatud, selle sama siin printeris tõmmatud vormi peale, siis ma printisin, ma tegin lihtsalt esimest katseprinti ja printisin sees täiesti tühja materjaliga. Et mul sein oli siuke 0,5 milli, siis mul seest oli 2 milli tühjust, 2-3 milli tühjust, siis oli jälle sein. Ja siis ma tegin sellist materjalist, mis ei kannata väga kuuma. Aga me see on sama see flexi või? Jah, sa võid selle peale õpata. Vaata, meil on õige drifti tiib. Ja siis me tegime selle katse selle sama tõmbaga, et proovime sinna minu 3D prindid peale tõmmata, me teame, et see kuju ei tule hea, sest et kui seest näidata, siis ta sulatas tegelikult selle nii-öelda prinditud materjali üles. Siin on selle sise... et see, kui ta tõmbab, siis ta ajab selle kuumaks nagu või? Ja ta ajab selle prinditud materjali kuumaks ja tõmbas ta kõik selle nii-öelda kortsuse sisse. Aga me saime testi tehtud ja nüüd me teeme selle nii-öelda... Tegelikult, miks me testisime, me tahtsime teada, kuidas saab prinditud materjali teha tõmmatavaks. Eks me tegime oma secret taga armeerimist ja värki, kuidas ta lõpuks kuju jääb hoidma. Ja nüüd järgmine detail, mis me tegime, on see esistange suur. See on nüüd full 100% täide, nailon kuumakindel. 250 kraadi kannatab ainult juba stange see materjal ja nüüd ta läks selle maalerdaja kätte, kes lihvib seda täielikult siledaks ja siis nüüd läheb tõmbaja kätte ja tõmbab seda peale uue kooriku. Aga kaua näiteks ütleme... See on täpselt sibula mõõdu värk. Normaalne printer. Täpselt sama pikk nagu... Ütleme niimoodi, et seda tiiba nagu teha, kaua siis sa neid sabloone prindid nagu printima või kaua see printer tegi neid? Tegelikult, seda ma printisin 4 päeva vist, aga see hakkimine on näiteks see, et ma pean hakkima selle järgi, et kuidas printeris toetada. Ma ei saa ju printida lihtsalt nagu niisama õhku ja ma pean detaili toetama niimoodi, et tal oleks nagu see, et näitan ma näiteks see lambi kohas. Et kui ma lõikaksin selle detaili siit ära enne ja kui ma teeks terve selle detaili kõrguse, mahub printerisse küll, aga selleks, et seda ülemist osa kohta printida, ma pean terve see aeg, kui ma printin detaili ennast, ma pean ehitama siia toe järjest üles, et toestada seda lolli kohta nagu. Lihtsam on lõigata see njauht siit pooleks ja hoopis printida see viimane tükk, või see lõputükk, hoopis niipidi. Ja. Et siis see käib loogiliselt nii-öelda. Muidu on see materjali või tähendab selle... Materjali kulu on nii suur. Materjali ei ole ka tasuta nagu, üks materjali tasuta. Et selle pärast ma pean hakkima. See on ka prinditud? See on ka prinditud, jah? Jah. Aga mitu, et seda tiiba teha, mitu erinevat printi sa pead tegema? Ongi, ma ütlesin, et see on tehtud praegu. Siit on näha 1, 2,
3, 4, 5. 4, 5, 6 äkki või? 6 erinevat detaili. 7 ja osasid ma sain panna printerisse korraga lihtsalt. Ja osadega ma riski maandamiseks ei pannud korraga, sest kui mingi accident juhtub, siis mul ta prindib õhku lihtsalt. Ma veits pelgasin selle materjali. Sa saad nagu printerit jälgida ka selles mõttes, kui sul accident juhtub, et tuled pärast siia, sul on terve see kuradi kast on kõik sigri-migri täis. Kämmiga näeb jah, siis kui accident juhtub, siis tuleb mingisugune... Näita mingit accidenti. Accident on näiteks see on accident. Päris huvitav. Siis ta situb seda niiti lihtsalt õhku niisama. Teeb nagu seda kuiv võitlemist õhusse. Nii, vaatame nüüd, tule korra sest. Väga basic asi, millega on hea alustada printijal ja harjutada enda printimise seda masinat, siis lihtsalt akude hoidja ja tööriista hoidja nagu. Väga pahe ja kohe kuradi klõpsuga kinni. Kui sa ei taha, et sul klõpsu kinni jääb, siis sa lihtsalt enne kui prindid, siis sa lõikad selle kohaselt ära näiteks. Kuule, aga mis asi see on ka? Lähme vaatame edasi. Mis asi see veel on? See on... Mis tal reefid üldse tühjad on? Tal jookseb tühjaks tal mingi rehv. Mooglip. See on K24-ga kakases ronimise masin. Oba. See on Birger kiirendi masin, kusjuures. Okei. Siin on... Jõle kompaktne tundub kuidagi, nagu siin küll käsi kuhugi mahele. Ega väga ei ole, kui midagi alla kukub, siis sinna jääb ka. See on turps, mis me tuunerist maale toome. See G-seeria nii-öelda. Väga hästi seni tõestanud ennast. Stock K24. Ja meil tegi natuke liiga palju boost'i see värk. Siis meil jäi sel hetkel see pooleli. Siis me tõmbame pehme veiskeedi vedru, kuna see on Stock K24 ja see siht oli üle 300 plussi kilovatti, siis sellel masin on rattasse, et seda on veits palju. Et see võib lõhkuda nii veermiku ära kui ka mootor ära. Mis sa arvad, Oll? Siuksega mingi väike saade. Väike tandem. Tagaveolne praegu. Aga muidu saab nelikuks. Ja saab nelikuks ja tagaveolisse kõike saab teha. Tavai. Pemmi pedaal, ma näen ära. Jaa. Tšah. No jaa. Kohe Oliver hakkab rääkida, kui kõva tal on. Eesti keele tundi saatma selle venna. Rääkida. Talve drift etapp 2 Poka lumerada. Pole siin varem käinud. Ma tean, et Lauri ja Aka käisid siin eelmine nädal vaatamas. Ikkagist Võhu vist oli varem olnud, aga siin nad nüüd on, ma saan aru, et nad on siin mingi nädal aega möllanud ja kastud, et eelmine kord vist, kui nad käisid sõitmas, siis tuli suht kiiresti, tuli mingi kruus või muld välja. Registreerimine ja siis on kohe trenni, nii et layout ega midagi ei tea. Vaatame, mis see rada endast kujutab ja ei oskagi praegu midagi lisada. On sul küsimusi? Ei ole praegu? Ei ole. Kaido, sul küsimusi? Ei ole. Selge, siis kat. Normaalna teema. Viimase hetke regamine öösel suruti peale, et ma pean sõitma ja ma sain sisse. 04 on number. No peremees ei kahi järgi või? Kuradi mõndadele kahib ja siis on mingid autod, mis olid eelmine kord ka Võhul, olid kiired. Siis nendele ei kahi järgi. Mul on eelmised rehvid, mis on siis 16 tolli 205 laid on ja seal on 20 naela rohkem, kui ma panin praegu tutikad 15 tolli 185 laiad. Ja need on tutikad, ma proovin niimoodi, et esimesed ringid mul on natukene rohkem rõhku. Et ilmselt on libedam selles osas, et saaks naela välja, siis ma lasen rõhu madalamaks. Et ma proovin, see on kõige vastikum tunne, kui sa ei saa järgi, see jääb nii närvi lihtsalt, see jääb nii närvi. Ma panin tutika alla, aga mul on rõhk suht kõrge. Üritan naela välja saada. Seda ei huvita.
juba tunnen kusjuures nagu kohalt võtust, et ta on libedam. Ja kui ma võrdlen neid naela, siis jäärajal tuleb see nael, kui sa sõidad, ta tuleb palju paremini välja. Et ma panin tutika alla, aga see on pidamise poolt hetkel keset. Ei üldse. Mis meil siin kaart toimub? Supi söömine, tegelikult on loosimine. Loositakse välja tantsupartneri. Number 6. Number 6. See on meil kvali tulemused, me valime siis potskast. 26. Lõpus, 29 sõitit on. Mitme sõid, Lauri? Mina olen 10. 10. See on päris hea. Jako on seekord 19. Aga vanad rehvid panime alla tagasi, sest see uus mitte kuidagi ei toimi. Et kindlasti ennem peab sisse sõitma need. Ja siis tulema, et seda on näha ka, see nael on vanal on nagu nii palju rohkem väljast, on nagu nii palju seda jäärada rohkem saanud. Nii et läks vana tagasi ja mõned ikkagist on kiiremad, pole midagi teha. Tandemi puu tuli meil välja ja see on loosidega. Olime tandemis või 26. Esimene vastane top 32 on Xender Mursalov. Kui me nüüd ühesõnaga sealt edasi läheme, siis järgmine vastane on ilmselt Lauri meil. Lauriga ma ennem madistasin, kurat, Lauri on kiire, Lauri on väga-väga kiire. Ongi kohe koos. Jah, Lauri on ikkagi seda vaeva näinud siin sildade ja asjadega ja et vaatame, lähme teeme trenni. Jakot praegu jälitasime, temaga oli täitsa fine. Hästi võrdne kiirus oli, et siis kui kuskil jäid nagu nõks maha, siis järgi ei saanud, aga nagu rohkem maha ka jäänud, et see on, siin on hästi tähtis see, et ega siin nagu väga palju varastada kuskilt kurvis ei saa ja sa ei saa nagu järgi hüpata või järgi lõigata. Kui sa korra jääd kuskil nõkutama, siis ega sa nii lihtsalt enam järgi ei saa. Kannatab jah. Mõndadel saab hästi järgi hoida, mõndadel on natukene raskem. Et peab siuke pusima. Normaalne on jah. Normaalne, ma ei teagi. Ega ma ei oskagi sulle midagi praegu uut infot anda. Kõik on endine. Kiirus tahaks ikka ja rohkem nagu alati, aga enam-vähem on. Tegelikult nüüd, kui me selle vana refi alla panime, siis me sõitsime Lauri taga, siis sai isegi nagu, sai olla küll alla, aga täpselt niimoodi, et ühtegi viga ei tohi teha, mitte ühtegi korda sa ei tohi nagu kuskil korraks maha jääda, siis kui see vahe sisse tekib, siis nagu enam tagasi ei saa. Et sellega peab lihtsalt arvestama. Aga no, we manage. Sain üksinda nautida ja ega siin ei olegi, pani ees valli, noh. Ikka juhtub. Tuleb ees sõit teha ja vaadata, et ise valli ei pane. Top 32 saime edasi, see oli nii ilmselge viga sellel eessõitjal. Ja nüüd me lähme Lauriga, Lauri just sai võidu. Me lähme Lauriga kokku ja ta on ikkagist kiire. Nii et peame mõtlema midagi välja, mis me teeme. Jääme tema peale ka lootma. Oi oll! Õnnitlen. Tuli poiss. Kiitus. Ega siin ongi kõik, kes ju edasi saavad. Ma olen maa. Mitte kõik.
aga pigem sa üllatasid, jah? Algus olid nii kiirem. Mina võitsin, aga tänu Lauri veale ainult, et ta pani siin peale esimest kurvi, pani seal all, pani välja ja siin nad hindavad sellist väljapanekut 0-ks. Nii et ja Lauri oli ikkagist kiire, et tema sai mind kätte, aga mina olin niisugune, ta oleks tahtnud lähemal olla. Lauri ise andis ära praegu. Top 8-st edasi. Vastane oli seekord aeglane. Üks kõige aeglasemaid selles mõttes oli meil nagu eelis ja hästi lihtne oli jälitada. Ja eest sõitsime lihtsalt eest ära, nii et seal ei olnud. Ja nüüd vist oleneb, kas tuleb Sibul või Sulka tuleb järgmiseks. Praegu just padistavad. Ja siis on nüüd top 4. Ja Kaak on ka mängus, saad aru, Kaak on top 4. Kaak, me läksime eile õhtul Kaagi juurde ja siis, ma ei tea, kell 12 öösel saunast tuli idee, et nagu Kaak võiks ka tulla võistlema, et me anname auto ja jagame ja nii edasi. Hommikul tehti siin need litsentsid, asjad ära, regamised ja hops, top 4 praegu. Et ma elan väga Kaagile kaasa. Võtan kiivri ära. See oli ikka pingutus. See oli Madin. One More Time top 4 Sulkaga. Ma arvan, et One More Time tuli sellest esiteks, et viimases kurvis esimesel ringil ma jäin alguses jäin maha. Ta sai kuidagi siukse poole vahetus sai paremini, ma ei saanud kohe külje alla. Ja algus muu kõik oli hea ja tundub, et temal oli korra siin alguses oli nagu tekkis see ja pärast tema oli parem nagu seal lõpus. Mulle endale tundus, ühesõnaga täpselt, mis ma nägin nagu. Aiti One More Time ja siis ikkagi panin terve aeg tal ukses. Ma avastasin praegu, et kui ma seal lõpus tõmban viimast kurvist, tõmban 4, ma saan palju rohkem nagu hoogu. Et see 3 oli ka ennem, aga ta oli nagu liiga piires. Ja järgmine on finaalsõit. Mersuga, jah. See vist on Mihkel Tultsi vend äkki või, Carlos Tults. Peaks olema. Ega ma ei tea, jah. Hästi paneb. Et praegu, kes siin 3. sõidab Sulka? Kaak ja Sulka või? Kaak, hull vend reis. Tasus tulla. Finaalisõit ja viimane pingutus. Otsus on olemas. Me saame sellest teada. See oli kiire isegi. Jaa, aga tead, väikse nurgaga. Üli raske jälitada. Aga ei, mitte raske ei ole jälitada, vaid pigem on see, et mul tahab see suurema nurgaga sõita. Et sa üritad seal olla, aga ta vahepeal nagu isegi viskab nagu nurka peale. Et ma pean nagu sellega mängima. Nii, ja nüüd on jäänud talvedrifti teise etapi Poka lumeraja poodium. Henri Sulkiraja! Finaalis olid Oliver ja Carlos.
teine koht Carlos Tults, esimene koht Oliver Randalu! Üks puudu hättrikist. Aga ma võistlen Noll järgmine kord. Igaks juhuks ütlen. Vinn. Jah, teise etapi võit ka käes, nii et punktide seis on hea. Maks punktid praegu. Ja nüüd siis järgmine on 7. veebruar. Sinna vist saame ka minna, pidi vist Tallinna lähedal kohe olema. Aga mul on tunne, et ma vist 4. ei saa minna, kuna me siis ei ole Eestis. Nii et tuleb 3. ka ikkagist Maks tulemusele teha. Ja Kaak, saad aru, mul on ikkagist Kaagi üle kõige rõõmsam meel. Viimase hetke otsus, jah? Öösel kell 12 tuli ikkagist otsus. Kes soovib, saad sõita. Paneme autod peale ja...